Merhaba arkadaşlar. Yine İngiltere'de satılan bir Xiaomi ürününe karşınızdayım. Ee, Kullandığım ve kullanmaktan memnun olduğum bir ürün. O nedenle videosunu çekme ihtiyacı hissettim. Kullanım deneyimini sizlerle paylaşmak hoşuma gidiyor. Çünkü ben de bu tarz ürünleri alırken kullanım deneyiminin yer aldığı inceleme videolarını izlemek hoşuma gidiyor ve alma kararı verirken bana yardımcı oluyor bu tarz deneyimleri duymak. O nedenle ben de bir katkı olsun diye bu tarz videoları çekmeyi seviyorum. Kullanıcı deneyimi paylaşmak hoşuma gidiyor. Peki tahmin edeceğiniz gibi bu ürün bir saç kurutma makinesi. Xiaomi'nin Water Ionic Hair Dryer H500 serisi. Bunun bir de H300 olan modeli var. Ama ben H500'ü tercih ettim. Çünkü fiyat performans olarak çok iyi bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Bir kampanya, Xiaomi sitesindeki bir kampanya ile 50 pound civarında bir rakama aldım. Şu anda 65 pound görünüyor ama aynı zamanda stoklarda yok görünüyor. Stoklara geldiğinde bence 65 pound'a da alınabilir. Çünkü muadilleriyle karşılaştırınca oldukça güzel bir cihaz. Ayrıca yani bu akıllı bir saç kurutma makinesi. Muadillerini yine kıyasladığımda, aynı fiyat bandında satılan muadillerini kıyasladığımda onlara yani sıcak hava üfleyen tost makineleri diyebilirim. Bu makineni yine Xiaomi akıllı yapmayı başarmış. O yüzden fiyat ve performans olarak gayet iyi. Evet, akıllı derken bir Bluetooth bağlantısı, wireless bağlantısı yok, bir ekranı yok ama yine de bir saç kurutma makinesinin olabileceği en akıllı seviyeye getirmiş Xiaomi. Peki başka bir özelliği de tabii ki havadaki nemi iyonlaştırıp ayrı bir hava kanalından saçımıza iletiyor olması. Bu yüzden Water Ionic Hair Dryer olarak geçiyor bu cihaz. Ee, Üzerindeki sensörler yine bu cihazı akıllı hale getiriyor. Ne gibi bir sensör var? Mesela hava sıcaklığını, saçımıza iletilen hava sıcaklığını sabit tutmak için saniyede 60 kez ısıyı ölçüyor. Bu güzel bir yine özellik. Ayrıca makinede bir sıcak hava ve soğuk havanın kombin olarak üflendiği bir mod var. Bu mod yani şöyle diğer bütün saç kurutma makinelerinde olduğu gibi burada devir ayarı var. 1 ve 2 olmak üzere bir de kapalı olmak üzere 3 tane devir ayarı var yani devir modu var. Bir tane butonumuz var. Bu buton bir kere bastığımızda soğuk hava üflüyor. Bir kere bastığımızda sıcak hava üflüyor. Bir kez daha bastığımızda ise sıcak hava ve soğuk hava kombine şekilde üflüyor. Cihazın akıllı kısımlarından biri bu. Oda sıcaklığı 22 derecenin altındaysa 7 saniye sıcak hava üfleyip 5 saniye soğuk hava üflüyor. Eğer oda sıcaklığı 22 derecenin üstündeyse bunun tam tersini yapıyor. 5 saniye sıcak hava üfleyip 7 saniye soğuk hava üflüyor. Ayrıca cihazın arkasında bir filtre var. Bu filtre kapağı kolayca çıkabiliyor. Ben kullandığım için biraz tozlu ama bu toz filtresi ama aynı zamanda bir güvenlik önlemi. Çünkü hava gözenekleri oldukça küçük. Buradan uzun saçlı bir kişinin saçlarının makine içine girerek bir kaza yaşanmasını da engelleyen bir sistem olduğunu düşünüyorum. Bence benim mesela bir önceki saç kurutma makinemdeki kanallar bu büyüklükteydi. Yani böyle bir toz filtreleme ve aynı zamanda bir güvenlik önlemi de yoktu. Bence bu başarılı bir makine. Fiyatına orantıladığımızda tabii ki bir Dyson rakibi olduğunu söyleyemem ama kesinlikle bu fiyata satılan diğer büyük markaların ürünlerinden çok daha iyi. E, Yani sadece özellikleri ve akıllı olmasının haricinde tabii tasarımı da çok şık. Yani bu tasarımda genelde bu şıklıkta bir tasarıma sahip cihazları bu fiyatta bulmak genelde çok zor. Varsa yine yorum olarak ekleyebilirsiniz. Peki bu cihazın
tüm her şey çok mu güzeldi? Yani hiç mi eleştirecek yanı yok? Tabii ki var. Mesela eleştirdiğim yanlarından biri, yani bu mıknatıslı kapak geliyor. Bu aslında güzel bir özellik. Ama günümüzde artık zaten bütün saç kurutma makinelerinde bu hava yönlendirme kapağı başlığı zaten mıknatıslı. Tamam, Xiaomi de bunu görmüş ve çok güzel. Ama eleştireceğim kısım şu: bu makine kutudan bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Hiçbir aksesuar yok. Yani evet, bunu Xiaomi, sen bunu mıknatıslı, yani Xiaomi bunu mıknatıslı yapmış ama yani niye yapmış? Söküp takıyoruz, evet, çok güzel, ama bir aksesuar yok arkadaşlar. Yani bunu değiştirebileceğimiz başka bir başlık yok. Web sitesinde de bulamadım. Belki Xiaomi satan başka web sitelerinde bunun aksesuarları vardır. Ondan emin değilim. Eğer biliyorsanız lütfen yorum olarak ekleyin. Bu makineyi alma kararı verecek arkadaşlara, kişilere de yardımcı olmuş oluruz. Yani ben bulamadım bunun aksesuarlarını web sitesinde. Kutusundan da çıkmıyor. Hani eleştireceğim kısmı bu. Keşke bir iki tane farklı bir başlık kutuyla beraber gelseymiş. Ben mutlu olurdum açıkçası. Onun haricinde yani makinenin belirli güvenlik önlemlerinin olması, yani mesela aşırı ısınma koruması var gibi ve genel olarak kalitesi çok iyi. Yani hissiyatı, plastik kalitesi, burası bir alüminyum gövde. Ayrıca hava üfleyen pervanesi havacılık standardında üretildiği yazılmış. Dediğim gibi bütün genel anlamıyla dokunduğunuz her yüzeyin kalitesini hissediyorsunuz. Bence 50 pound'a satılan bir cihaz için oldukça kaliteli bir cihaz. Kaliteli bir yapıya sahip. Dediğim gibi burada 3 tane devir modu var ve mıknatıslı bir hava yönlendirme kapağı var. Şimdi tabii ki çok da uzatmaya gerek yok. Yani bu cihazın özellikleri çok fazla değil, bu kadar. Ama belki biraz da çalışmasını gösterebilirim. Nasıl çalıştığını göstermek için cihazı size takayım. Şimdi dediğim gibi cihazın bu arada hava üfleme gücü 20 metre bölü saniye olarak web sitesinde verilmiş ki bence yani değer olarak konuşmuyorum ama hissiyat olarak oldukça iyi bir hava üflemesi var. Şimdi birinci modda bu şekilde çalışıyor. Şunu göstermek istiyorum. Şu anda kombine modda çalışıyor. Bu akıllı mod. Akıllı mod dediğimiz kısım. Gördüğünüz gibi buradaki bir LED aydınlatması ve buton etrafında bir LED aydınlatma var. LED aydınlatma turuncudan maviye geçiyor. Bu şu anlama geliyor: bu kombine mod anlamında. Yani oda sıcaklığı 22 derecenin altındaysa 7 saniye sıcak hava üfleyecek ve 5 saniye soğuk hava üfleyecek saçınıza. Tersi, yani 22 derecenin üstündeyse bunun tam tersini yapacak. Bu güzel bir özellik. Aynı zamanda diğer modları da göstermek istedim. Diğer butona bastıkça modlar arası geçiş yapılıyor. Şu anda soğuk hava üfleme modunda ve gördüğünüz gibi mavi olarak aydınlatma var ve mavi yanıyor. Belki şu şekilde daha görünebilir. Diğer moda geçtiğimizde ise bu tamamen sabit sıcak hava üfleme modu. Gördüğünüz gibi burada da yine LED ışık size görsel olarak hangi modda çalıştığını gösteriyor. Bunlar güzel özellikler. Genelde bu fiyat bandında satılan saç kurutma makinelerinde bu tarz özellikleri bulmak çok zor. O yüzden bence Xiaomi yine fiyat performans olarak başarılı bir ürün üretmiş. Ayrıca son devirde gördüğünüz gibi cihaz son devirde de oldukça güçlü bir hava üfleme moduna sahip. Bence muadillerine göre yine ses seviyesi oldukça düşük son devirde çalışırken. Yani genel olarak bu cihazı saç kurutma makinesi arayan ve fiyat performans oranına dikkat eden biriyseniz ben bu makineyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Uzun zamandır da kullanıyorum. Herhangi bir sorunla da karşılaşmadım. O nedenle de zaten videosunu çekme ihtiyacı hissettim. Deneyimlerimi paylaşmak için. Yani
Dediğim gibi fiyat performans olarak oldukça başarılı. Bir Dyson alternatifi değil ama kendi sınıfında bence o en iyi saç kurutma makinesi diyebilirim özellik açısından. Diyeceklerim bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen likelayın. Beni de takip ederseniz tabii ki çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.